mulu sihamu barang merdalan alai olo do ro rimasnya kahula-hulamu alanya kaguna di pikiran alani do hono nami otong asa si boru bakara bolong ngetong puas wada betong mara ate marhiteo nak kahula-hulamu manurung tu songoni pe marhite hula-hulamu manurung ulus no pasatami ulus na gajang si torok rabu gajang maberita gabi gajang berita horas dapat nuta sian amat tadi betamar hite kapas-pasuna mola tun sopan no pasatami ka ulus na gajang si torok rabu tu amu boru bereni manurung las maroni badan rasul itu di kama musiknya musik paling kamu mah kursian sebagian memang masuk ke ketua sektor 5 ketua sektor 5 ketua wilayah ketua umum protokol dohok nama katai